Whutupōro e te iwi, kua tīpakohia te uri o Te Whakatōhea a Teimana Harrison ki te aroā kapa matua o Ingarangi mō te whakamātautau tuatoru ki a Ahitereiria hei ngā rangi okioki nei. Me te aha, e hurō ana te whānau o Harrison nā runga i ngā tini taumahatanga kua parea atu e ia kia eke ai ia ki tērā taumata. I kōrero a Kereama Wright ki te māmā o Teimana i te rā nei. E whererei ana te kōtore o tēnei māmā, nō te rongonga kua whai wāhi atu tana tama ki te aroākapa matua o Ingarangi. Really excited, really ecstatic, yeah, happy to hear that all his hard work had paid off. Kua whakaingoatia a Teimana Harrison, e 23 tau te pakeke, ki te tūranga pou tūwhera mō te tākaro tuatoru a Ingarangi ki Ahitereiria hei ngā rangi okioki nei. Rugby's always come first for him, it's his passion, his first love I'd say, yeah, ever since he was five, so this is just a huge step up. Nō te marama ka hori te toa o mua o Raukura i Rotorua me te karapu o Ōpōtiki, ka whai wāhi atu ki te kapa, engari kātahi anō ia ka tīpakohia anō hei whakakī i te tūranga o James Haskell. Younts. Back to Harrison. Ahakoa he pou kāpō, he nama waru rānei ia, hei tā kaiako Eddie Jones ka taea e ia te tūranga poutūwhera. Harrison's robustness at the start of the game will be very important for us. E hurō ana tōna whānau, nā runga i te taumahatanga i pā ki a ia, i te matenga ohorere o tōna hoa i tā rāua aituā reti wai i Rotorua e rima tau ki muri. Bishop was a top athlete as well and he was aspiring to become an All Black so Teimana uses that to inspire him to and motivate him. Heoi anō pēhea ki a Māmā te tautoko i a Ingarangi kaua ko ngā Ōpango? Yeah, yeah, we're um, yeah, we're Kiwis, you know, we love our All Blacks, but uh, at the end of the day, you know, he's, he's English too. Oti ake e whai ana a Harrison i te huarahi i takahia e Shontayne Hape rāua ko Ricky Flutey hei kanohi mō ngāi Māori ki te kapa o Ingarangi. E matapaetia ana ka puta anō te ihu o te kapa i tēnei wiki. Kereama Wright, Te Karere.